بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела Шех кхерачаьрцани, Шена муьтӀахь болчаьрцани ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах а гӀолинарг а вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалаш шуна, وقولوا قولا سديدا, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалаш шуна. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шун, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг кхаьллинчу къематдийнахь цо шен боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана Ӏуьйранна цхьацца аяташ доьшуш, цхьана аят тӀекхаьчча, цуьнан ойла еш вара со, и аятах лаьцна тахана, Дала мукъалахь, къамел дийр ду вай. И хӀун аят ду? Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала цхьа хан билгалъяьккхина, ицу метте ваха везаш, шен къомах цхьаболу нах билгал а баьхна хан хилла. Делахь а, ша ваха везаш волу хенел хьалха вахана-кх иза. Цу хьокъехь АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: وما أعجلك عن قومك يا موسى. Ма чӀогӀа сихвелла, ма хьалхаваьлла-кх хьо оцу хьайн къомел, АллахӀ Дала бехк боккхуш боху Мусага, Ӏалайхиссалам. Делахь хӀокхахь Муса-пайхамаргара даьлла долу гӀалат дац иза. Шегара ижтихӀад дина, къахьегна, шегара иштта дича дика хир ду-кх аьлла дина долу хӀума ду иза. Делахь Муса-пайхамара жоп луш боху: هؤلاء هم على أثري. قال هم هؤلاء على أثري. Уьш шена тӀаьхьа богӀуш бу боху Делан Элчано Муса-пайхамарс, Ӏалайхиссалам. وعجلت إليك ربي لترضى, боху тӀаккха. ХӀара ду вайна оьшург хӀокху аятехь. وعجلت إليك ربي لترضى. Хьо реза ван сихвелира-кх со. Я АллахӀ, хьо сайна реза хир вацара те, хьо реза ван гӀерташ сихвеллера-кх ша, боху цо. Сихвалар вайна хаьа дика доций. Дуккха а хӀуманаш тӀехь сихвалар дика дац. Делахь а динехь АллахӀ Дела реза ван сихдала дезаш ду-кх вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Сихлолаш шуна боху вайга. АллахӀ Делера шайна гечдар хиларе сихлолаш шуна. Стигланашший латта санна шоралла йолуш йолу ялсамане яккха сихлолаш шуна. Делах кхеранчарна кечйина ю шуна иза боху. وبادروا بالأعمال الصالحة, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика Ӏамал ян сихлолаш шуна боху. Дела реза ван сихдала дезаш ду-кх вай. Вай хӀокху чохь цхьаллиг вара цхьаъ хир вац, дика хьаьжча, вай цхьацца хӀуманна тӀехь юха а девлла, дохко а девлла, и АллахӀ Дела реза ван вай дезаш хӀума долуш, хӀума доцуш схьа а хир вац вай. Мел дукха бу-кх вайн тахана шена тӀехь фард, АллахӀ Дала тӀедиллина долу декхарш дисина нах, фард йолуш йолу Ӏамал. Вай нагахь санна Дела реза ван гӀерташ делахь, «Ва Ӏаджилту илайка рабби литарда» бохуш долу аят бухахь вайна хилла ахь, сиха и кхочушдина, АллахӀ Дела реза ван веза вай. Мел дукха ду-кх вайна чохь долуш долу девнаш, шина вешина юкъахь хуьлийла иза, я шина йишина юкъахь хуьлийла иза, я вешина, йишина юкъахь хуьлийла иза, я кхиболу гергара нахаца хуьлийла иза, вовше цхьа кегий-мерза хӀума бахьана долуш, къаста а къаьстина, дов латтош, мел дукха нах бу-кх вайн тахана. Вай нагахь санна иза АллахӀ Дела реза ван гӀертахь, сиха вовше къинтӀера а девлла, вовше гечдина, тӀетӀадаха деза-кх вай, тӀаккха «Ва Ӏаджилту илайка рабби литарда» бохуш долу аят бухахь хир ду-кх вай. Иза аято бохург дечарах хир ду вай. Мел дукха чохь къастамаш хилла, майрачунна, зудчунна юкъахь долуш долу девнаш мел дукха ду вайна. Зудчо шен майра оьгӀаз вахийтина, я майрачо шен зудчунна зулам дина, я марнана бахьана долуш цхьа кӀезиг-мезиг хӀума дуьхьа, яла а яьлла шайн цӀа яхана, я нанас шен йоӀ цӀа ца йоуьйтуш, цхьа цаьрга чохь хилла долу хӀума бахьана долуш, мел дукха ду-кх вайна тахана и санна долу хьелаш. Муьлхха а марнана хаа деза, шен кӀентан зуда дӀаяхийта бакъо йоций, муьлхха а нанна хаа деза, шен йоӀ юхаяла лууш елахь, и сецо бакъо йоций. Делахь а зудчунна хаа деза, шен майра ша лоруш валахь, шен марнанна лара езий, шен марда лара везий. И санна долу хӀуманашехь дов даьлла, дӀасакъаьстина болу нах а, мелла а сихбала беза-кх шайн барт бан, шайна юкъахь долуш долу хӀума дӀа а даьккхина, вовшийн къинтӀера а девлла, кхидӀа Дела реза а веш баха, «Ва Ӏаджилту илайка рабби литарда» бохуш долу аят кхочушдеш хир бу-кх уьш ша тӀаккха. Мел дукха нах бу-кх вайна, под проценты ахча а делла, и нах хьийзош. АллахӀ Дала и хьарам дина ду яха хууш. Нагахь санна ша Дела реза ван гӀерташ валахь а, и процент бохуш долу хӀума ша дерриге Ӏаддитина, шен бух хьаберзичхьана кхачам болуш, и хьал дала нагахь санна аьтто бацахь а, иза тӀехь а цо и гечдахь а, тӀаккха «Ва Ӏаджилту илайка рабби литарда» бохуш долу аят кхочушдеш хир ву-кх иза. Мел дукха бу-кх тахана и декхар, и дӀадала аьтто а болуш ца луш нахе. Аьтто а болуш, «Матлул гӀанийи зулмун», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И дӀадала аьтто а болуш, и ца луш уьш балахь а, цара дийриг зулам ду. Нагахь санна и дӀадала аьтто а болуш уьш Ӏаш балахь, и дӀалахь цара, тӀаккха «Ва Ӏаджилту илайка рабби литарда», аьлла, иза аят бухахь хир бу-кх уьш, АллахӀ Дела реза винчарах. Мел дукха ду-кх вайна и санна долу хьелаш. Вайна цхьа хӀума хаа деза. Вай нисдаллалц и валар Ӏийр доций. Вай нисделла и валаре хьежа дезаш ду. И валар вай нисдаллалц хьоьжур долуш дац. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь аьтто бойла вай. АллахӀ Дала хӀокху бусулба динехь нисделла, АллахӀ Дала бохург кхочушдечарах а, и кхочушдан гӀертачарах а, и АллахӀ Дела реза ван гӀертачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.